Okay, so today I'm going to talk to you about some of the channel called Kmetic. But today I'm going to talk to you about some of the subjects that are important. But today I'm going to talk to you about video. But I got some interest right now about some of the that got to comment on the video. But today I'm going to talk to you about slide top and play with that. I'm going to talk to you about some of the car. And just to video my yet and got my whole video die. And just a thing I need. បងប្អូនដែលបានទស្សនាវីដេអូដែលរកចំនួនsubscribe មើលហ្នឹងតែយ៉ាងម៉េចហើយបាទអាចរកបានប្រមាណ1000ហើយបាទហ្នឹងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូចង់ឲ្យបងប្អូនពីរបៀបនៃការ comment នៅលើវីដេអូគេមួយដែលវាមានភាពទាក់ទាញគឺវា comment តោះឲ្យវាមានអក្សរដុតខ្មៅតែម្ដងឲ្យវាមានអក្សរដុតខ្មៅឲ្យស្អាតមើលតោះសម្រាប់គេ ហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំមានទី3ចំណុចទី1ខមមិនសតដុតខ្មៅទី2ខមមិនអក្សរហើយមានឆាណែលឆូតកណ្ដាលហើយទី3គឺខមមិនជាលក្ខណៈលីងដែលកុំឲ្យស្ប៉ាមឆាណែលផងដែរអញ្ចឹងបងប្អូនអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើការខមមិនលើវីដេអូគេតែងតែស្ប៉ាមទៅជាឡាយគេស្ប៉ាមទៅធ្វើឲ្យគេនឹងអត់ទៅប្រូខមមិនរបស់យើងទេយើងដាក់លីងនៅឯ គេដល់ប្រូខ្លាចជាខមមិនអត់បានការយើងខំសរសេរចឹងបែរជាអត់ប្រយោជន៍អញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការខមមិនវាមានភាពប្រឡោះប្រសើរហើយវាមិនជាលក្ខណៈស្ប៉ាមយើងអាចទស្សនាបាននៅពេលបន្តិចនេះអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការខមមិនជាមួយនឹងវីដេអូមួយនេះបាទប្រវត្តិអ្នកផ្ដាល់លីស៊ីឡុងបាទឆាណែលនេះគឺជាឆាណែលរបស់ខ្ញុំដែរទេឆាណែលពីរចនានេះគឺ បាទខ្ញុំបានធ្វើការផុសវីដេអូចំនួនមួយខែជាងបាទ 3700 subscriber ហើយអញ្ចឹងបងប្អូនណែនេះអាចទេសនាឬប្រវត្តិអ្នកផ្ដាល់លីសិឡុងបាទគឺចង់ដឹងថាប្រវត្តិអ្នកផ្ដាល់លីសិឡុងយ៉ាងម៉េចជាងម៉ាអាចទេសនាបានតិចតិចខ្ញុំលុបចោលហើយតែបាន 5000 subscriber ខ្ញុំលុបវីដេអូចោលអស់ខ្ញុំអត់ទុកចង់ទេសនាហើយហ្នឹងអូខេ អញ្ចឹងចង់ធ្វើការខមមិនឲ្យវាមានភាពទាក់ទាញមិនអត់ទេហោះថាខ្ញុំចង់ថាបងប្អូនខមមិនថា please sub to my channel please help subscribe វានឹងជួយលក្ខណៈស្ប៉ាមឲ្យអត់ប្រយោជន៍អញ្ចឹងបងប្អូនទៀតថាបងប្អូនខមមិនថាវីដេអូនេះល្អមើលឬក៏ទៀតថាយើងខមមិនលើវីដេអូគេណាអញ្ចឹងចង់ខមមិនឲ្យវាមានអក្សរដុតខ្មៅខ្លាំងអត់ទេថា this video is so good. I like it so much. ອະຕິຫຼາອົງຈັງຄໍາເມັນຈັ່ງປະໄຕບໍ່ຍັງຄໍາເມັນຈັ່ງມີນັງເຄີຍນີ້ອັກສອນໂຕຍໂຕຈັ່ງເວອັດຂ້າວເອີຈັ່ງບໍ່ບໍ່ບໍ່ອົງຈັ່ງເວດັດຂ້າວທົມບໍ່ບໍ່ອົງຄໍາເມັນຈັ່ງຍັງດັກປາກາຍເດມໍ ហើយយើងអាចផ្កាយឲ្យវាដិតទាំងអស់ក៏បានដែរយើងអាចដាក់ផ្កាយដិតមកដាក់ជុំវិញវាយ៉ាងម៉ោះណានឹងឯងដាក់វាដិតយ៉ាងម៉ោះឥឡូវយើងសាកខមមិនមើលវានឹងដិតខ្មៅអត់បាទបន្តទៅយើងធ្វើការដាក់ដាក់ផ្កាយវាខាងខាងក្នុងមុខខោយើងហើយគឺថាអសរហ្នឹងវាដិតខ្មៅមើលទៅវាមានភាពទាក់ទាញហ្មងណាពេលដែលគេចូលខមមិនទៅវាមានភាពទាក់ទាញ គេអ្នកដែលមើលវីដេអូហ្នឹងអញ្ចឹងគេខមមិនតតគឺអញ្ចឹងស្អាតគេឬក៏គេអាចជួចូលឆាណែលយើងអញ្ចឹងថាបាយមិនយ៉ាងមួយទៀតគឺយើងអាចខមមិនអញ្ចឹងហើយយើងអាចដាក់ថាយើងអាចដាក់ថាយើងចង់ឲ្យអសរឈូតកណ្ដាលណាយើងអាចដាក់ជាយើងអាចដាក់ថាយើងដាក់សញ្ញាដកហើយដាក់ថាអាយយើងចង់ដាក់អីក៏បានដែរអាយ លើកូនខ្មែរតិចអញ្ចឹងមកណាហើយយើងដាក់សញ្ញាដកទៀតឥឡូវយើងខមមិនវាចេញមិនវាចេញសញ្ញាឆូតកណ្ដាលអញ្ជាណាបងប្អូនចង់ខមមិនអញ្ចឹងក៏បានខមមិននៅក្រោមនេះក៏បាននឹងហើយយើងចង់យកមួយណាក៏បានហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់ subscribe គេនឹងចង់ដាក់ឲ្យវាដាក់ទេអត់ទេហោះថាបងប្អូនដាក់ថា have to sub เราสตาร์เวียงโลเซติกลิสต์เอวเวียงดวงฟูซอมดิ we have to subscribe ได้ดับจังยังนับกายกายไปยังเสียสอบทมเออ subscribe
hay dương bật cài rồi bánh to my channel bật thằng màu hả nó tí hoa dương bây giờ sẽ channel không channel bật thằng màu bật tay bò dương ai spam đấy ai spam comment ở bàn cà đây bây giờ đã subscribe ở đặc biệt subscribe với thằng ai spam đó anh là kênh nhé, nhưng ai đạo về miền kiếp lô sẽ chẳng bàn kênh nhé vì ai please hãy subscribe, like subscribe nữa vì ở trên chiếc đất khám màu người ai mơ khờ nhé bây giờ ai cảm ơn môi tiết bán cứ dương đã tha đầm bay không ai spam cho nè bà ro ca phóng video được ngó vòng ôn được ngọt nế thấu thuộc ca thật dây thạch ở tiêu thạch chú mục cho này vòng ôn được ngọt nế chú mục cho này vòng ôn nắng cứ gọn miền vì nà kết đại đã đại bằng tay vì ở dương bạn đã URL đó, ghi ra URL youtube.com/channel dương chẳng màu dương thấu đặt thà là tiêu hoa nhỏ bọc ôn mơn ọc nế ở tiêu thay em đặt chẳng hơi dương cho kia ví dụ dương đặt thà dư viên đang link cho channel dương tên mặt đồ dương đặt thà cho chị nhà và hai dự bọc ôn đắng này chúm đạch đắng à thùng chụp máu hai dự xe côn không ai tịch ấy á, bệnh đã xóa thùng mà côn con không ai tịch chắc nhầm thua cá sèo vậy và tạm mơ cái khởi năng please have to subscribe to my channel viên là khởi nhà so bộ kêu anh chị chắc khởi kêu những cái bậc cao chạy kêu ấy vì phụ viên chỉ lẹ nẹ liền chắc bị spam ở comment năng bị spam ấy chắc viên đang chênh màu sau tập video bậc nhầm từng ở video được nhầm ban thẹt rồi nhé hết viên đang chênh màu thế anh chắc để xa là khi vận năng viên miền bậc nhom ở lơ kê để xa miền côn khoa tích mẹ nhom mình chẳng về cho tôi với đường trình chẳng chẳng bóp ôn ai đại comment chẳng bán bóp ôn ai comment chẳng bán đấy bà hãy bóp ôn ai test nào video bán ở nó không website này bạn đấy nó không còn lọc này thế bởi tay cho mặt toàn bán phòng ai bằng màn tế và cứ dùng tượng tại bậc cao đặc biệt thế lọc freemail.com này freemail hd.com, s.com, blogspot.kr.com này nè bọc ôn ai hay bọc ôn ai test nạ bán hay sử dụng bọc ôn video khói khói khi em đang bằng 2 bọc ôn vì được biểu này ca copy và nãy copy website kia nè thì họ thà như copy mà rưu tên đó sử dụng bọc ôn ở miền website nè thì họ thà mờ mơ sở văn thì họ là cho này ở website này chứ ná khiêm chong copy mà rưu nhưng vô mà rưu mà nhưng mà chong phó hay bị dung bê ở đó thì em chong cho hướng đi cho thì họ là vì dương mà dương phơ luôn ánh cứ tha bị dù hình chắn dương nó cắt to dù á như hướng đi được ọt lọ em vô hướng dương chân á nhưng chưa chật tới chân á thấy nhưng chưa chật ok lỡ tiêu ra hướng sau phải khôi tìm này oh no có khôi mà này cho nên copy link ở website kia đó dựng ảnh vô website này để vì để hướng nó bị nấu này không ở hướng khối vậy đi website này ở miền hướng ấy không hoặc còn bật nhấn nó tiêu ra cần là chia tiêu hóa chứ anh em mới chứ nhớ nhầm chọn là copy mà rương vô món nhầm chọn phơ mùi pi dưới đây chắc nhầm nhầm xạ mới đó còn chờ bọn ôn bọn ôn cho nạ rắm nhầm bằng phơ chắc ví dụ phép xoa mó màu đắm và dừng chọn control F hay dừng ô ở miền ấy dừng ở chọn ở miền ba playlist ở miền alo chúng sơi hồi mà nhầm cả hồi nó dừng hồi mở bịa chưa lệ mạng playlist ok là khơi nháy hả à lo đấy cứ trong ai thua ca copy bán ở dưỡng ai vô p cái lệnh nào mà điều là ngày đó cái dưỡng ai copy video nó bị thường điều đi màu
có bán dương ai vô về bị thầm điều ai đi và dương ai vô thầm điều nè thầm điều class mà separator này có bán dương ai vô thầm điều ID player style y a rồi nó mà đòn đi dương mời mà ok anh đi từ xa tao việc clay nè việc clay từ xa về miền là phần màn bị tàu ở động bay trắng dừng vô mặt đỏ mặt lại nè và player smile new video đỏ player option script rồi cái dừng vô mặt đỏ điều này các bạn lo dừng vô thầm script trắng trong sạc copy vô được phần block chỉ mở về trên ở đây trắng bỏ bóng ôn chừng nào rong nhưng ai ở dưới phần nó html ta phát tốt thật đã hụt hiệp môn đã hụt hiệp môn môn chắc hụt ấy bán đấy nhưng mà cả tê hói này đúng đi chắc nâng ấy chắc em cho ATM ở bên em thưa cặp bò hay em đại ra chương thật xạ bò test video nên đã được bài lại của bán này đã chai đi là ma mà hiểm đám em thập đi ok nhưng thập lý mình chắc trong thua cao dù về mời mà về trên mẹ với tao việc đào đó lên lý nữa bác cứ ra hừ nó việc đào hiện là chạm play mà mình play lịch play ấy chẳng hết mình mọi thọc đo thêm đo thích cho và bẹp copy rãi ấy là lưu chẳng ok rồi nhé vì ai đờ thế nhưng ai copy mọi đặt thọc đo thằng đó được đờ nhưng chắc mọi dân nó thôi bây giờ nhi blog spot trong tương tự của cả tế ok những video này cứ nhầm từ bài này bài nhẹ ra khai trở nên hình chắc nên nhầm nam biên chuẩn này kia để bằng hai nhà toàn ở hàng bài mình bác hơi cứ gặp lại để cầm bằng bài mình nó cứ bóp ôn được học nghĩa thấu nó ra ca pho video thì nó cứ ở dưới đã thẹt cho một chân nào dương nó đặt cho một chân nào dương máu đứa có biện nam mới bị xe vì sao nó cứ miền này thà nó không YouTube nó cứ bị ăn miền á nó không YouTube nó cứ bị ăn miền mỏng bị ăn miền để kể từ xe chỗ lên chắc nó bây giờ cái chạy lơ à lại nhà thông chủ nè nhà thông chủ nó là link for Q nó viên đang ở thôi ở dưới nó link được càng video được cái channel dưới cái ad cho mọi bạn anh chắc mới tiếc cứ chăm chăm một to là cái slide của bạn bóng ôn một chân nốn mà bà cứ Mr. SK Channel bong hai đầu ấy kê search video nhà mặt khơi bà miền hạt Paul P kê search video nhà mặt khơi hay nên kê search channel nhà mặt khơi mà chơi đồng P đây mà đó kê search video mặt khơi ra video bao giờ nó chia channel tôi được có channel đây miền mình subscribe tất nhiên được có chia channel đấy miền chủ tịch hay dương mình ai tập một cuộc chiến chỉ mỗi đang channel thông thông mà kê bạn để mình subscribe rồi còn rồi mới thấy chẳng luôn ví dụ vì chẳng này chẳng xơi tọa chơi nhìn vì chênh bây giờ cả vì nó khó cái ba kê mà vì mình chênh lơ kê nâng chẳng gì chẳng ba tiêu hoa thay dương phong video bà chẳng hiện mùi rào nhì càng chờ gần chẳng máu ai chẳng này nó hợp hỏi nó dọc máy phong đẹp ai chẳng này cái thông thông vì làng lơ kê chẳng này dương tốt xơi ở chênh xơi mấy cầm chênh chẳng này xơi mấy cầm chênh video dương này thì phụ chẳng nó chứ nạ đôi thân ý chẳng nói họp sắp học nâng này chẳng xung chạy theo sự khởi những lúc ra chẳng nào dưới nắng lần dù chán subscribe chán bị tổ dưỡng ràng nó mà sợi tự khởi anh chỉ phút chẳng nói đã sợi tâm khởi chứ mua dưỡng xót từ tầm đất mấy được tự đồ chứ mua hay dưỡng sợi cho khởi chẳng nào dưỡng và phim phim cứ bật khởi nhé dưỡng chạm bị bày ngay sân xâm rạp đây chẳng nào tự tầm bằng cơ thầm mấy nè được tập đầu cho một mấy của việc xây ở trên ở đây nó bị toàn ạc thiêu xong chạy chờ ngày bị bệnh ngay khỏi mất vì đừng tranh ái nhanh mạch phê đấu việc khơi tích khâu cho anh ấy thế hãy bác cư của mắn mươi tích cư miền bóng con của xu thà bóng xong xuống môi bày dưới vô tôi là sắp mối tập thoát lơ ở video lơ tu sắp mối tiết đây còn phong mơ YouTube hay dừng dọc video tập bằng hot cho được không YouTube tao bị ảnh chọc copyright ở bóng mặt bóng quần
អរគុណបងបាទការធ្វើបែបនេះវាអាចជាប់ copyright ដោយសារតែយើងអាចគិតទៅលើផ្ទាំងរូបភាពឬក៏ទៅលើបទភ្លេង music ជាដើមសំខាន់សំឡេងតែសំឡេងបើគេដាក់ចូល YouTube ម្ដងហើយគឺជាប់ហើយសំខាន់គឺសំឡេងហ្នឹងវាជាមាន license អត់បាត់ license អត់អីវាមិនជាប់ទេណាតែបើសិនជាភ្លេងសំឡេងបទភ្លេងអីក៏ដោយឲ្យតែមាន license គេតែងមកដល់ជាប់ 100% មកអតិថិរបတ်ឯកាបတ်គូម៉ានៅផលិតកម្មថតនិយាយ license ណាប្រសាយកបတ်ឯកាមើលយកទៅផុសមើលបំជាប់អញ្ចឹងគឺការថតបែបហ្នឹងក៏អាចជាប់ដែរប៉ុន្តែចំពោះរូបភាពវាអាចជាប់តិចណាបាទសូមចែកអញ្ចឹងហើយមានតែបងប្អូនគាត់ comment subscribe sub អី sub អីហ្នឹងសិតតែ subscribe sub ហេបអីផងបាទគឺមានតែអញ្ចឹងឲ្យ spam ពីតមានដៃទាំងអស់អញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យ spam យើងអាចកុំសេថាហេបសាប់មីមើលហ្មងអាស្ប៉ាហ្នឹងវាចេញយ៉ាងម៉េចបាទថាតាហេបសាប់មកសាប់ទូមីសាប់ទូគេងសាប់មីបែកសាប់អាយដលសិតទៅ subscribe មីអាយសាប់យូធូងបងប្អូនខ្លះអីបងប្អូនខ្លះដែរណែបងជួយសាប់អូនផងចាំអូនសាប់ឲ្យវិញបាទចិត្តងាយមែនគេសាប់ឲ្យហ្នឹងបាទយើង comment កុំដាក់ពាក្យសាប់អញ្ចឹងវាអាចស្ប៉ាមណាហ្នឹងហើយខ្លាចគេ comment អត់បានការអញ្ចឹងមានច្រើនណាខ្ញុំអត់តប្រូទេຕົកសិនណាអត់មាន high for you នេះទៀតហើយហើយសូមបញ្ជាក់ថាសម្រាប់បងប្អូនដែលកត់មួយទៀតក៏សួរថាថាតើបើខ្ញុំថតវីដេអូពីយូទពី TV show ឬក៏ទូរទស្សន៍តើវាអាចជាប់ copyright ទេដាក់ចូល YouTube បាទសម្រាប់ហ្នឹងគឺបងប្អូនគឺថាជាប់ copyright សំខាន់នោះគឺវាតកតនឹងសំឡេងបាត់ play អញ្ចឹងជាដើមណាបើយើងថតពីទូទូមួយអាចជាប់តែបាត់ play ហ្នឹងរូបភាពអត់ជាប់ទេបើសិនជាបងប្អូនផុសមុនគេវីដេអូនោះ original ណាវីដេអូនោះ original តែបាត់ play បើជាប់គឺជាប់ទេបើបាត់ play ខ្មែរយើង copy វាគេមានមិចមកមេមាន play មិច play អីមិចជាប់ទេណាគឺថាជាប់ហើយបើបងប្អូនចង់ផុសមុនគេមាន technique ទៀតខ្ញុំបង្ហាញចង់ផុសវីដេអូថតពីទូទស្សន៍មុនគេគឺបាទគឺយើងកំថតជាមួយនឹងកម្មវិធីណាដែលដូចជាកម្មវិធីសៀអីហ្នឹងគឺថតទៅយើងនៅ render វាម្ដងទៀត view យើងប្រើកម្មវិធីដូចជា OCam ឬក៏ SetD អីហ្នឹងជាដើមដែលវាអាចថតឲ្យបំលែងជា MP4 ផុសចូលមកតែសំខាន់យើងដឹងថាត្រូវថតទៅម៉េចយើងដឹងថាអ៊ីនធឺណិតយើងខ្លាំងឬក៏ខ្សោយទីមួយគឺបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនថតកម្មវិធី live show ឬក៏ concert ពីទូទស្សន៍មកគឺបងប្អូនថតកុំថត1080ពីព្រោះការ live ហ្នឹងគឺវាអត់មានកម្រិត1080ទេវាមានតែ720អញ្ចឹងបើបងប្អូនថត1080វីដេអូហ្នឹងបានតែមេធំអត់ប្រយោជន៍ទេអញ្ចឹងមេធំហ្នឹងធ្វើយើង upload ចូល YouTube យឺតទៀតអញ្ចឹងបងប្អូនគួរតែថតទៅ720ឬក៏480អាហ្នឹងវាអាចឈ្នះគេពេល upload ចូល YouTube ណាហ្នឹងហើយវាអាចឈ្នះហើយដាក់ចូល YouTube មុនគេតែម្ដងសម្រាប់បងប្អូនដែលមាន internet ខ្លាំងហេតុតែបងអ៊ីនធឺណិតខ្សោយនៅខលគេដែលទេណាអូខេអាហ្នឹងសម្រាប់ technique ដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញយើងកុំចង់ឲ្យវីដេអូច្បាស់វីដេអូច្បាស់ឯងបើគេ live ដែលធ្វើ720ហ្នឹងហើយយើងទៅថត1080វាបានធ្វើមេធំឡើងវាច្បាស់ឯងវាគាត់អត់ដឹងវាប៉ុណ្ណឹងដែរនឹងអត់អីអញ្ចឹងយើងថត720ឲ្យមេវាតិចឬក៏480ជាដើមអស្ចារ្យសម្រាប់បងប្អូនចង់ធ្វើឲ្យចង់ដាក់មុនគេដាក់ចង់ដាក់មុនគេយើងទុកឲ្យនៅផុសខលគេហ្នឹងបានអូខេហ្នឹងហើយអូខេវីដេអូហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់មានអីធ្វើច្រើនទេដាស់សារញ៉ែនិយាយអត់ចង់ចេញនិយាយអត់ច្បាស់ព្រោះតែអាពងនិយាយមិនច្បាស់អត់ច្បាស់ទៀតអូខេអញ្ចឹងវីដេអូហ្នឹងគឺខ្ញុំចង់បង្ហាញបងប្អូនតែប៉ុណ្ណឹងទេសម្រាប់ចែកម្លែកនៅថ្ងៃហ្នឹងហើយសូមគំរូបងប្អូនបងប្អូនទាំងអស់សុខសប្បាយហើយរកស៊ីជោគជ័យអ្នក YouTube ណាហើយតើមានអ្នកគេអប្រូខ្លះនៅអ្នកដែលរកស៊ីតាម YouTube ហ្នឹងបាទហើយសូមជួយ Subscribe Channel កូនខ្មែរតិចផងបាទsubscribe ដូចមិនសូវឡើងសោះហើយដោយសារខ្ញុំមិនធ្វើវីដេអូមិនដឹងលវលពេកបងប្អូនអើយលវលមែនតែនហ្មងអាឡងស៊ឺទៀតបាទសូមជួយ subscribe ផង channel បើសិនជាបងប្អូនពេញចិត្តនៅ channel វីដេអូមួយនេះដែលខ្ញុំបានបង្ហាញជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទសូមជួយចុច subscribe like មួយផងហើយបើនេះ comment មួយផង comment អីក៏បានដែរ comment ឲ្យខ្ញុំទៅបង្ហាញបងប្អូនមិញហ្នឹង comment អសតបិទហ្នឹង comment មក comment មើលលុយហ៎អូខេអញ្ចឹងនៅពេលនេះគុនខ្មែរតិចក៏សូមជម្រាបលាត្រឹមប៉ុណ្ណេះជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយៗទៀតផងដែរសូមអរគុណបាយបាយសុខសប្បាយសំណាំងល្អ